Il ricordo Il giorno che in piccorno che a Mardella Io m'ero proprio allora accresimato Mi pare molto che il santo lo ammercato Mi pagò un certo picchio in nasce a me Mi padre pio poi la carretella Ma prima forse l'ho del piccato E me tenevo in arco, in arberato dicendo Va la forca quanto è bello Stantempo il paziente mastro ditta Gli appoggiò un carcere in culo E tada a mene un schiappone alla guancia di Mardella Via, mi disse E a ricordate bene E sta fine medema C'è sta scritta De mill'antri che so meglio di tene Non ne voglio più Grazie a tutti